Alore o vin cjapade la strade dal Basan e o sin lâts sù. Og, re dal Basan, al marcià cuintri di nô, lui e dute la sô int, par batinus a Edrei. Il Signôr mi disè: No sta vê nissune teme, che jo tal ai mitût tes tôs mans, lui, dut il so popul e la sô tiere. Tu ju tratarâs compagn che tu âs tratât Sicon, il re amoreo, che al è a stâ a Chesbon. Il Signôr nestri Diu nus metè tes nestris mans ancje Og, re dal Basan, e dute la sô int. Ju vin fruçâts tant che no 'nt scjampà un di numar. In chel fratimp o sin deventâts parons di dutis lis sôs citâts. No 'nd è stade citât che no la vedin cjapade. 60 citâts, dute la confederazion di Argob, ream di Og, tal Basan. Ducj i fuartins, sierâts dulintor cun mûrs alts, furnîts di puartis e di gatars, cence contâ lis citâts dai Peresits, un disordin. Nô lis vin bandidis come che o vin fat par Sicon, re di Chesbon, destinant al svinidriment dutis chestis citâts di oms maridâts, feminis e fruts. Ma però dut il besteam e dute la robe des citâts li tignarìn par rafât. Cussì, in chel fratimp, ur vin cjolte le tiere ai doi rês amoreos al di là dal Gjordan, dal riu dal Arnon fintremai a la mont di Ermon. I Sidonês a clamin l'Ermon Sirion e a la cuâl che i amoreos i disin Senir. Dutis lis citâts lassù tal plan, dut il Galaad e dut il Basan, fin a Salche e a Edrei, capitâls dal ream di Og tal Basan. Og, re dal Basan, al jere l'ultin restât dai Refaim. Il so jet al è chel jet di fier che si viodilu a Rabè dai Amonits, lunc 9 comedons e larc 4, comedons di om. Sì che duncje o vin cjapât paronance di chiste tiere, tacant di Aroer sul rio dal Arnon. Ur ai dât ai Rubenits e ai Gadits mieze la mont di Galaad, cu lis citâts. A la mieze tribù di Manasse i ai dât ce che al restave di Galaad e dut il Basan, ream di Og. Dute la confederazion di Argob, dut il Basan, al è ce che i disin la tiere dai Refaims. Jair, fi di Manasse, al jere deventât paron di dute la confederazion di Argob, fintremai tai confins dai Gherusits e dai Macatits, che i metè a dut il Basan il so non, vadì Borcs di Jadir fin in dì di vuei. A Machir i ai dât Galaad, ai Rubenits e ai Gadits ur ai dât di Galaad fin al riu di Arnon, cun confin segnât a mieç riu, e fin a Jaboc, cul riu a confin cui Amonits. L'Arabè e il Gjordan a fasevin di confin, di Genesaret infinamai al mâr di Arabè, ven a stâi il Mâr Salât, dapît des sclevis dal Pisghe a jevade. Alore us ai dât chest ordin: Il Signôr vuestri Diu us à dât cheste tiare di parons. Armâts, O passereis denant dai vuestri fradis, i israelits, ducj vuatris che o savês il mistîr di combati. Dome lis vuestris feminis, i vuestris fruts e i vuestris trops, cosai cetant che a son i vuestris nemâi, o restereis tes citâts che us ai dât, fin cuant che il Signôr vuestri Diu al fasarà polsâ i vuestri fradis compagn di vuatris. E ancje lôr a saran parons de tiere che il Signôr vuestri Diu ur dà di là dal Gjordan. Alore ognun al tornarà tai tocs che us ai dât. E cussì i ai dât a Gjosuè chest ordin: Tu viodis cui tiei voi dut ce che il Signôr, nestri Diu, ur à fat a di chescj doi rês. Il Signôr us fasarà compagn a ducj i reams che tu passarâs. No stait a vê teme di sorte par lôr, al è il Signôr vuestri Diu che al combat par vuatris. Al Signôr i ai domandade une gracie. Il Signôr gno, tu tu âs començât a mostrâi al to famei la tô grandece e la tô fuarte man. Cuâl Diu tai cîi e su le tiere agissial come che tu agissis tu e cu la stesse fuarce? No podaressio mo passâ di là ancje jo e viodi cheste tiere fortunade di là dal Gjordan, cheste mont benedete e il Liban? Ma par colpe vuestre il Signôr si è sticât cuintri di me e no mi à saudît gran. Mi à dit: Vonde, no sta vignî fûr plui cun cheste cuistion. Va su la spice dal Pisghe, cjale a mont, a tramontane, a misdì e a jevade. Cjale cui tiei voi, parcè che no tu passarâs chest Gjordan. Dai i tiei ordins a Gjosuè, dai coragjo e fuarce, parcè che al è lui che al passarà in teste dal so popul. I tocjarà a lui di metiju in paronance de tiere che tu tu viodarâs. Po dopo o sin restâts te valade in face di Bet Peor.